Manafao. Ouais, karakory. Andraso hely edy rô. Atsika rô mila mikoragna hely e. Atsika zay maha olo fankahay. Tsy haiko e, asa manankory aminareo agny fa aminay aketo tsy voatery fankahay zay vao afaka mikoragna. Zaho mizaha nandry ndraiky. Karaha bagara raha tegna zahavanao fa tsy finamana. Misy problème tsy milamigny zay agny mila réglentsika. Zay vao anao afaka mandeha. Bon, alefasy bosy koragnanao zaho mitandregny. Ino mo izy tegna problème anao aminahy inga? Tsy azoko rô raha ty volagninazy ane. Satria karaha hanany misy problème andry fa tsy zaho. Avy aminabaka mahatonga problème anahy zany. Bon, ok, azaho lakolaka koragna frère. Tonga de volagno marigny. Ananga vahiny vao tonga herignandro taminay teto. Vadinay ndraiky angalingalarina aminareo agny matsisy fiarahamonigny. Mbo bibibin'olo natao a? Azovy mo vadinarena aleky. Kely inga. Le vaiavy zanaka mpampianatra mipetraka rô mariny fody manga ambany rô igny. Anao ngengengny anao avy amin'ny ville agny de magnambanimbany zahay ambany volo atao. Aranao mba ngengengny nino. Za tsy mpangalabadin'olo zany. Izy koa tianao azava tsara fera atao, atsika jeto andeha agny, atao fasefasa atsika telo. Za zebika mbola tsy avy agny, ary za tsy komandina. Zay, ny tegna marigny baka, atsika roa samby tia ho azy. Fô za fô ndraiky ny tiany. Tsy zay? Ia, tsy zay. Ary anao tsy tiany fa anao magnahody vaiavy. Raha momba za tsy agnontaniako anao fa za mahay raha momba za toy zay ana. Ary tsisy resaka hody vaiavy zany fa resaka valeur. Anao mba tia vaiavy tsara nefa mba ino raha tsara amina. Hitanao izy vaiavy tia fahadiovana, tia fivoarana, ary mitsinjo ny hoaviny. Anao magnano tia ho azy ndraiky fisefagna paraky tsy efa. Tsy mibrosy nify, ngengengny maboto mamboto. Za rô tsara nanihty ananga he, regninazy zany, ary za tsy mila ampianarina. Lefa samby aminihinazy, samy magnano zay sitraponazy. Ary anao magnano izy tsy tia za zany, koragnanay ndraiky vaiavy inga tsara ndraiky tsy nilamigny. Vaiavy mahazondraha koa rô igny. Amin'ny fomba kory manaovany koragna ratsy aminao nefa anao magnano koragna normaly aminazy. Fa tsy midika anao tiany ndraiky zany. Aminareo agny mo tsisy vaiavy rô. Ary anay izy koa sahoko loatra, tokony vaiavy dia raiky amin'ery laboavy regny godigodanina fa tsy vadika. Atsika samy magnano raha tiany ho izena ty. Ary tsy vadin'olo zany ziny. Ary anao koa mba mandeha aminay agny, mba zay vaiavy tianao koa, izy koa tsisy tompony. Atako ino mo handeha aminareo tany maratsy fagnaholo-boe io agny. Pah! Bon, ok, ary za handeha, tsy voaréglé problème mana. Teninao farany andrasako. Hoe karakory. Hoe ialanao isa tsy ialana. De zay zany iverinao hahavaha problème mana. Za tsy tia lala, iala mikoragna aminazy, iala mipetapetaka aminazy, point.